Үскәндәрем, әкият китабына рәхим итегез. Дусларым, кемдең бай булғыһы килә? Байлык һеҙҙеңсә нимә ул? Күп аҡса. Алтын. Минең уйынсыҡтарым күп. Минең машиналарым. Аңлашылды. Белем, һаулык, ата-әсәй, тыуған ил. Нимә тынып ҡалдығыҙ? Улайһа, Батырхан, Данил, Бөрйән, Ленара, килегеҙ бында яҡыныраҡ. Йәле, уңайлы итеп ултырығыҙ. Тик һүҙем һеҙ әйткән байлык түгел, рухи байлык тураһында. Дуҫтарым, һеҙҙең уйынсыҡтарығыҙ бик күп булып та, үҙегеҙ ауырып ятһағыҙ, уларҙың ней кәрәге бар, шулаймы? Байлык бер айлык, һаулык ҙур байлыҡты өләсәйем. Дөрөҫ, Данил. Әсәй өйҙә булмаһа, өйҙөң бер йәме лә булмай, шулаймы? Шулай. Белем дә ҙур байлык. Уҡыған кешенең күңеле бөтөн, зиһене бай була. Белемле кеше башҡалар өсөн өлгө лә, кәңәшсе лә, терәк тә булып тора. Аҡыл бер ҡасан да серемәй тигәндәр боронғолар. Белемле булыр өсөн бик күп китап уҡырға кәрәк. Шулаймы, үскәндәрем? Шулай. Әйтегеҙ әле миңә, беҙҙе байытырға тип шәлкем-шәлкем шиғырҙар, уйындар, әкиәттәр тейеп, ай һайын кем осоп килә? Аҡбуҙат журналы. Дөрөҫ, Батырхан. Уны менән бай булып буламы? Була. Журналды уҡығандың белеме арта, күңеле бай була. Аҡса байлығы бер көнлөк, белем байлығы ғүмерлек. Журналды уҡып, ундағы баш ватҡыстарҙы сисеп, йомаҡтарын отоп, әкиәттең дауамын уйлап сығар да Аҡбуҙатҡа яҙып ебәр. Иң өлгөрҙәрҙе әкиәт китабында ҡунаҡҡа йыям. Ярышта ҡатнашыусылар: Бөрйән Закиров, Ленария Яҡшыбаева, Батырхан Шәйхетдинов. Бөгөн мин һеҙгә белемегеҙҙе байытыр өсөн һунарсы Байғужа тигән әкиәт һөйләмәксемен. Тыңлағыҙ. Борон заманда бер әбей менән бабай йәшәгән икән ти. Бабай бик шәп һунарсы булған икән ти. Бына бер заман батша ярыш иғлан иткән. Кем күктәге ҡоҙғонға атып тейҙерә, шуға иң шәп һунарсы тигән исем бирәбеҙ тигән. Бик күп һунарсылар йыйылып киткәндәр бит инде. Теге ҡоҙғонға аталар икән ти. Береһе лә тейҙерә алмай икән ти. Шунан беҙҙең теге бабай килгән дә берҙе генә атып ебәреүе булған, ҡоҙғонды атып та төшөргән икән ти. Быны күргән башҡа һунарсылар бабайҙан бик ныҡ көнләшкәндәр. Шундуҡ әбей менән бабайҙы ҡара урманға илтеп ҡалдырғандар ти. Әбей менән бабай был урманда ла үҙҙәренең тырышлыҡтары менән бик хәлле генә йәшәп алып киткәндәр икән ти. Бер аҙ ваҡыт үткәс, уларҙың улдары тыуған икән ти. Улыбыҙ ҙур байлыҡҡа хужа булһын тип, уға Байғужа тип исем ҡушҡандар. Бына бер заман ҡартайғас, теге һунарсы үлеп киткән икән ти. Байғужа менән әсәһе икеһе генә тороп ҡалған бит инде. Бер аҙ ваҡыт үткәс, быларҙың ашарға ризыҡтары бөткән икән ти. Теге ҡарттың белеп кенә тотонһалар, әллә күпмегә етер әле был байлыҡ тип ҡалдырған 300 һум аҡсаһы бар икән ти. Әсәһе 100 һум аҡсаны Байғужаға биргән дә ҡалаға ебәргән. Оло юлға килеп сыҡҡас, ҡараһа, бер кешеләр бахыр ғына бесәйҙе туҡмайҙар икән ти. Байғужа быны күреп ҡалған да: «Эй, ниңә бесәйҙе интектерәһегеҙ?» тиеп һораған. Теге кешеләр: «Беҙ был бесәйҙең тиреһен һыҙырып алабыҙ да ҡалаға итеп тапшырабыҙ. Беҙгә аҡса кәрәк» тигәндәр. Шул ваҡыт Байғужа: «Бесәйҙе миңә бирегеҙ, мин һеҙгә 100 һум аҡса бирәм» тигән. Теге кешеләр риза булғандар. Байғужаның 100 һум аҡсаһын алғандар да бесәйҙе уға тотторғандар. Байғужа өйгә бесәй алып ҡайтҡас, әсәһенең асыуы килгән. «Икәүҙән 3 булдыҡ. Хәҙер нисек итеп тамаҡ туйҙырабыҙ инде?» тип ҡайғырған ул.
Шунан әсәһе Байгужага тағыла 100 һум акча биреп, яна калага ебәргән. Был юлы эт ияртеп алып кайткас, әсәһе тамам асуланган. Мин һине азык артынан ебәрәм, һин тамак арттыраһың дигән ул. Шунан һуңгы 100 һумды Байгужага биреп, тағыла калага ебәргән. Байгужа олы юлга килеп сыкһа, ни күзе менән күрһен? Теге кешеләр бер йыланды интектерәләр икән ди. Байгужа тагын үтеп китә алмаган бит инде. Шулай ук 100 һум акчаһын теге кешеләргә биргән дә, йыланды үзе менән өйгә алып кайткан. Буны күргән әсәһе төн буе кайгырып, юнсып, йоклай алмай уйланып сыккан икән ди. Йылан өйдө 2 тапкыр уратып, әбейдең әрләшкәннәренә колак халып ята икән ди. Малай иртән торып тышка сыккас, йылан телгә килгән. Бар, һин әсәең менән хушлаш та, олы сәфәргә әзерлән дигән. Байгужа тап шулай иткән дә. Кирип әсәһе менән хушлашкан да, сәфәргә сыгып киткән. Китеп баралар икән ди булар, китеп баралар икән ди. Шунан бер заманды аяк баскыһыз йыландар мыжгып торган бер ергә барып иткәндәр. Йылан шул вакыт Байгужага күзен йомырга кушкан. Күзеңде йом да, минән 1.50 артта торып калма дигән ул. Байгужа тап шулай иткән дә. Теге йыландар был зур йылан алдында баш күтәреп юл биреп калалар икән ди. Сөнки был йылан аждаһа йыландың малайы икән ди. Ата-әсәһе улын күргәс бик нык куанган. Коткаручы Байгужаны 3 көн, 3 төн кунак иткәндәр икән ди. Кайтыр вакыт иткәс, теге йылан Байгужага: "Һиңә кайтыр алдыдан минең атайым күпне күтәрә алаһың, шунса алтын ал үҙең менән дип әйтер. Һин алтын алма, унан кулындагы балдагын һора" дип акыл өйрәткән. Ул бик серле йөҙөк. Уны кис менән тышка сыгып һылгыртһаң, алдыңа бик күп пәридәр килеп басыр. Ни кушһаң, был пәридәр шуны эшләр дигән. Байгужа тап был йылан әйткәнсә эшләгән. Алтын йөҙөкте алып өйенә кайтып киткән. Кайтып керһә, бахыр әсәһе өйдең бер мөйешендә, эт менән бесәй икеһе 2 мөйештә йонсоп кына яталар икән ди. Бына бер вакыт кис еткәс, Байгужа тышка сыккан да, теге серле йөҙөкте һыҙғырып ебәргән бит инде. Шундук алдына әллә күпме пәридәр килеп баскан. "Егет, ниндәй эш кушаһың?" дип һорагандар. Байгужа уларга таң аткансы күккә етерлек күк һарай төҙөгөҙ дип кушкан. Пәридәр шундук эшкә тотонгандар. Иртән торып, әсәһе тышка сыкһа, шундай зур, матур һарайды күреп, куанган, хайран калган икән ди. Бына шул көндән алып, Байгужа менән әсәһе, теге эт, бесәй бергәләшеп, бик хәлле яшәп алып киткәндәр икән ди. Бер вакыт кис менән егет тагыла тышка сыгып, теге алтын йөҙөкте һыҙғыртып ебәреүе була. Шундук ишек алдына теге пәридәрҙең килеп тулыуы була бит инде. "Минең өйөмдән батша һарайына тиклем гәлсәр күпер һуҙығыҙ. Уның аҫтынан һөт, бал йылғалары ағып торһон. Йылғаның 2 яғынан да төрлө емеш ағастары үҫеп ултырһын. Шул ағастарда матур-матур ҡоштар бер туҡтауһыҙ гына һайраһын" дип ҡушҡан Байгужа. Пәридәр тап шулай эшләгәндәр дә. Шунан Байгужа ҡара тояҡлы пар аттарға ултырып, теге батшаның ҡыҙын үҙенә кәләшлеккә алып ҡайтҡан. Тик был кәләше йылмаймай да, көлмәй ҙә икән ди. Байгужа ни эшләргә белмәгән. Шунан был батша ҡыҙы былай тигән: "Әгәр сереңде әйтһәң, йылмая ла, көлә лә башлармын" дигән бит инде. "Минең серем ошо алтын балдаҡта" дип барыһын да һөйләп биргән Байгужа. Шунан кисен булар йоҡларға ятҡас та, шым ғына теге батша ҡыҙы барып алтын балдаҡты урлаган да, туп-тура үҙенең атаһына табан елдергән бит инде. Иртә менән торһа, Байгужаның теге гәлсәр күперенән дә, бал һөт кенә аҡҡан теге йылғаларҙан да
елдәр иҫкән икән-ти. Бары тик эте менән бесәйе генә янында йөрөй икән-ти. Шунан Байғужа әсәһе менән хушлашҡан да үҙенең серле йөҙөгөн эҙләп юлға сығып киткән. Эте, бесәйе менән Байғужа бара торғас бер бик ҙур һыу янына килеп еткәндәр икән-ти. Байғужа яр ситендә тороп ҡалған, ә эт бесәйҙе ултыртып алған да һыуҙы йөҙөп сығып киткән. Туп-тура батша һарайына килеп еткәндәр булар. Тик һарайға кермәле түгел икән-ти. Уны һаҡсылар ҡарауыллай икән-ти. Шунан бесәй шым ғына ишек асылғанын көтөп ятҡан. Ҡапҡаның асылыуы була, бесәй эскә тиҙ генә кереп тә китә бит инде. Ә теге батша ҡыҙы был серле йөҙөктө йоҡлағанда ауыҙына ҡабып йоҡлай икән-ти. Бесәй быны белеп ҡалған да батша ҡыҙының йоҡлағанын көтөп йөрөй башлаған. Батша ҡыҙы йоҡлап киткәс, бесәй янына килгән дә танауын ҡытыҡлаған. Батша ҡыҙының сөскөрөп ебәреүе була, теге алтын балдаҡтың тәгәрәп иҙәнгә төшөп китеүе була бит инде. Ә бесәйгә шул ғына кәрәк. Тиҙ генә эләктергән дә был серле йөҙөктө Байғужаға табан йүгергән. Байғужа бик ҡыуанған. Әлдә-әле был эт менән бесәйгә ярҙам иткәнмен, уларҙы ҡотҡарғанмын тип уйлаған ул. Кәрәк ваҡытында эт, бесәй, йылан, улар да ярҙам итте бит Байғужаға. Шулай бит? Эйе. Өйгә ҡайтҡас, Байғужа кис менән тағы ла тышҡа сығып, теге алтын йөҙөктө һыҙғыртып ебәргән. Шундуҡ әллә күпме пәрейҙәр килеп сыҡҡандар бит инде. Шунан Байғужа яңынан үҙҙәренә матур иттереп һарай һалдыртҡан, яңынан гәлсәр күпер төҙөттөргән. Барыһы ла яңынан эшләнгәс, батша Байғужаға үҙенең кесе ҡыҙын биргән. Гөрләтеп туй яһағандар. Шунан һуң уйнап, көлөп кенә бик күңелле, рәхәт йәшәп алып киткәндәр икән-ти. Бына шулай әкиәт тамам. Һеҙгә оҡшанымы? Эйе. Оҡшаны. Элек үҙең ярҙам ит, һуңынан кешенән ярҙам көт дигәндәр боронғолар. Ауыр ваҡыттарында ярҙам иткән йылан, бесәй, эт Байғужаның үҙен мең бәләнән ҡотҡарҙы. Күңеле бай, ярҙамсыл булғас, Байғужа ысынлап та бай булып китте. Һеҙҙең дә үҫкәндәрем, күңелегеҙ бай, уйҙарығыҙ һәр ваҡыт изге булһын. Ә бөгөнгә хушлашайыҡ инде. Һау булығыҙ, үҫкәндәрем. Осрашҡанға тиклем, дуҫтар.